Naisik kaisa tono lama, haching chati sawi, kheto thangmai khe, lama thangmai khe tabuk. Sabo aboni dayi manai, aboni dayi sabo. Tabuk chwng kheto ek tukra ma khaiya, abo kisa nainani wngthun, abono koio chwng. Abo khe bo biyang ni biyang lama thangmani abo? Mo de Borkathal to yang office ron pamani lama abo. Abo, abo kaisa no lama na? O lama ni o lama kaisa no. Oro no haching joto no chati sama, haching chati sama wngmo twi wngkha iko lama. O haching chati sama se borok khai nangjago ang khai. Chwng abo swnamwi rwma bai wngya mo tini swnam rwano khwna nosto wng thangano. Nosto wng thangjano. Karon o gari se mwthakya hwnkhe bahai khe bo nosto wngya wngna hwno. Chwng obono stop khaina nango totally. Haching sana stop khaina nango. Haching sa stop khaikhe chini bagwi kaham wngnai. O lama khe swnamjak ya rok bwswk balok kha bwswk. Balok kha lama swnamjak ya amtwi mamang. Kwbangma din no wngkha. Chwng thanani, himnani, chwrai school thanani, jotono bejal wnglai tonglaikha o jaga twi. Bazar hanya rok, kwbangma thumui. Bazar hanya no to, bachibo bazar to, bazar no hanya no. O lama sara chwng himna bo lama kwrwi jai. O ekta lama no chini. Thik ase. Oro hwnkhe dara kok hai se hasingsa twlangmani tei. Mone khai di onek din no wngkha, hasingsa twlangwi lama ekdom pura hamya wngkha, cherai school rok bo thangmaliya. Ayang tamo mone khai di Borkathal to Obisoron road, yang tei Mokam rogo thangmano. Ayang tei thangya koi lama mone khai di onek, onek din no wngkha je hasingsa twlangmani, aboni tei chwng tini ma kasulaikha. Borok lai sunani phano lama belai khe hamya. Ekdom pura belai khe hamya wngkha, amo hai khe aboni bagwi chwng tini ma kasulaikha. Aro khe abo lama swnamjak ya, bwswk rok balogwi tongkha abo? Balokha tin, char, pas, tei bwswk balokha dara chwng amo aswk target do saimaliya, tobo balokha lama swnamjak ya, kwbangma din no balokha swnamjak ya do. Swnam phano hasingsa. Hasingsa gari haino hai teisa nosto khe kwlang thang amtwi hai ta. Aboni bagwi lukurok onek jwngjal khlaijak. Abo khe boroni simi bwswk jora thangmani? Tabuk Borkathal hoite Obisoron, hwnkhe Mokam rogo, yang tei Mokam rogo thangmano. Je hamya wngma khe borok bisi hamya wngkha. Hamya wngkha tabukmo Borkathal tamo hinjak tamo kaka. Borkathal para Santikali. Santikali area road hinjago tamo. Tei tamo tamo somosya rok oro, mane oro to bwskango mondir nugo. O mondir thanani hainani rok belai khe problem. Problem, problem, problem wngo mondir ni, mondir o bo borok kaisa haino bo haimaliya. Hwnkhe o waisa purka oro borok khoroksa se kwsk kwlai khemo, watwi ni taisa harpek rok akurok thangmaya wngwi aboni tei chwng omoni tei kaisa bebosta nanani wngthung amtwi hai ta koimung. Bo bai sabono norok kok kwcharnai abo hasingsa sonai rok da off khe rwna naki government o bo bahai lama tei sram nani bagwi da? Direct hwnkhe hasingsa sonai rok no direct off khe rima khai chao, aboni pore government o koimung lama kisa kaham khai swlamnani bagwi ang koimung ta.